Ayo karibu chibabo ni mani. Ya. Ekegeni keri goro gake tiago kanise twachete ekegeni keri. Mwachete gani? Tiganda go timu skoli ngo chiko mo imari oye. Tigango kanyo mochiago genda nomuya. Chiombe babwate. Chinyomba babwate. Ebintu babwate. Tigango kanto karagera. Tokageni kubuya. Kibombuye naye. Tokageni. Ayangwaro ocho ndora cha konyomu mete naye bwesaniro konyomu. Ya bado. Tono ala tiondo kwaro ocho muya. Nkale ka migerete eliso. Ona bondo cha mwana bagosoa. Na ibonu buti. Baba naja kanke mate para. Nda ende duka mwe. Nkyo ocho kwa. Para. Tinko gora kende kore duka. Yani uganda kore kende kore duka bikoro to byana byo begete. Obe kere kore to byana bune mbure twete iga ko cheduka. Ya bono ngutene duka nsawo mate. Embure. Kere kore to byana binachire kuitira na bucha burusi yango. Ya gakte oko awi. Tigande ke duka ibikoro to byango korete. Embure. Ono gake. Embure. Ya gake. Tigankore kiti anke duka nje mtu sinko bitinye ninko birete. Ena ko boli bujana gweteringa nango kwana. Embure ne bikoro to byana. Ya kare wa kwa ni rumo. No mate ngana gorete chibikoro tebi. Timaetire. No manyete chikonda ile ngana gorete ngamana wa ko bikoro tebi. Lakini ngwe wili ngana nakubuli. Naigwa. Rusi bane bikoro tebi no molembe tinkura aga yese njo gwete ngoto nyora amanyi. Okure. Ya to okura. Wanse eduka ta chance. Kakiya amagwara ambetalende. Ta chance sengencha tobe nero rombikoro tukyo monta ko beke mbule. Amagwara ambetalende. Kala ko bete igoro yana gusa biko tonche kwanda tine sabali yo guchira. Isabali mbaka leo nero. Pawo nkorra chinsa sinarengo chi. Tigaende nkeduka ngina nenko ruseri bikoro to ba minto nkeke bikoro. Ya to rusiane sasa ngina binta ke turi konga. Ya tiganda ikanya. Neliyo mana tuacha pa iga bana mambi. Ya wonto nayo ndo gaki nkonguru bosoku baito nkonguru boso. Gaki nkonguru bosoku ya nkonguru bosoku manya nkonguru bosoku. Nkonguru bosoku. Manya bantu nkondra bana nekoro to kondusi. Bere tigankore kitigangende eduka nkora rafunche kore kwerende. Ichengo keruseri. Amangana mororo naya. Ta chance mino teriane korua. Ya gaki. Obeke none gisiri pasi gusine chibuti cyanyo koko beko. Obeke nanga ini rete koro to ne kiane ngabira ngende ngebisenti nyinko yetere. Na tene ni rabono binyoka bano rusi obeke ebya. Gaki eduka na to mtiganda amnyoke. Gaki ngibano kobera omobe gaki nkyo kobera igatari koboria. Tegete nkobori biye igongerese. Unoro moise ko muye nkwana korase bikoro biko. Ya tiga ukora igo gaki. Nkwanya korase biko nkwanya korra besura kore unoro moise ko munya kieni nkwanya konyora no nyama mura musani muyiga akoye beso bwe korire ke koroto. Bono gaki abaiseke. Tia kona mandasi uka. Nyore beso gole bikoroto bye. Tia kona boso. Yani goko ngaina abantu chipara gweta kone bikoroto kona kosabere munando mongino ngana igo tuni senu ko sabe bikoroto. Na bonta dia maskani na kortenga. Na maskara kinyo kondo sari maskara. Toiro rakale. Aba na boka leiga.